Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Kembali lagi bersama kita di Jejak Malam Master Barpun ya. Sebelumnya ya untuk kalian semua, kita di sini gak ada niat untuk yang pertama mungkin membohongi kalian ataupun membodohi ataupun kayak gimana gitu kan ya. Kita di sini dengan apa adanya ya. Kita di sini gak ada setting-settingan, kita di sini gak ada pocong-pocongan, kunti-kunti ya. Kita di sini dengan ditemani dengan paranormal kita ya. Ada Assalamualaikum Mbah. Ada pengalaman kita, ada Mbak Dadang ya dari Subang. Nah, dan yang akan coba untuk menemani kita dan dokumentasi tentang masalah lokasi-lokasi di sini ya, dengan pemotretannya ya, ada Assalamualaikum Kang Rudi. Ada Kang Rudi, Pak. Kita berdoa dulu ya untuk keselamatan kita bersama di sini, biar tidak terjadi hal-hal yang kita tidak inginkan ya, seperti kerusukan ataupun yang lainnya gitu kan ya. Oke, silakan Pak. Ala putus serlihi ya rijal gaib ya halal gaib ya makhluk gaib anta hadir ni dia unika hadir hadir Oke, siap, saya ke atas ya. Di sebelah kanan kamu ada Oke. Oke, siap. Oke, terima kasih Bapak. Oke, thank you Bang. Ya. Oke, saya sendiri dulu, insya Allah ya Bang ya. Soalnya ini kelemahan saya ini suka penasaran banget ya, seperti apa kalian juga mungkin sama ya tentang masalah sosok misteri itu, pasti penasaran banget seperti apa gitu kan sosok-sosok yang ada di sini gitu kan ya. Dan mudah-mudahan malam ini kita bisa membuktikan ke kalian semua ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim kita di bawah sana. Ya, ini saya sendirian ya untuk membuktikan ke kalian semua gitu. Apakah ada ya? Kalau masalah percaya gak percaya, sekali lagi kita juga sama seperti kalian ya. Sama seperti kalian, antara percaya adanya sosok makhluk halus ataupun yang lainnya, kita buktikan malam ini apakah di sini ada ya. Gak seperti yang kemarin-kemarin kita jong 2 kali ya. Kita jong 2 kali nggak dapat apa-apa. Dan yang kemarinnya kita dapat sosok yang hijau ya, langsung. Dan mudah-mudahan untuk malam ini kita bisa langsung aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uyut nu aya di dieu, assalamualaikum waalaikumsalam. Karuhun nu aya di dieu, assalamualaikum waalaikumsalam. Nu kagungan di dieu, assalamualaikum waalaikumsalam. Sosok-sosok nu aya di dieu. Hapunten abdi. Teu aya niat abdi awan, teu aya niat abdi musik, teu aya niat abdi anu sanes-sanes, tapi abdi dongkap ka dieu. Abdi hoyong terang. Sepertos apa? Sepertos naon nu aya di dieu. Ya, dari maka itu mohon dengan sangat saya ingin perwujudan, bukan yang lainnya ya. Mudah-mudahan untuk malam ini saya ingin tahu seperti apa. Kalau emang di sini ada sosok pocong, saya pengen tahu pocong itu seperti apa. Dan kalau di sini ada sosok putih ataupun kuntilanak yang lainnya, saya pengen tahu sosok seperti apa kuntilanaknya. Assalamualaikum waalaikumsalam. Assalamualaikum waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau udah benar semakin sirjat sifat gue wujud, sirjat sifat gue wujud, sirjat sifat gue wujud, wujud. Sekali lagi, semua sosok yang ada di sini, saya bukan menantang, tapi saya pengen tahu seperti apa wujud kalian. Ini auranya hitam ya, auranya sosok hitam, penunggu pohon bambu di sini mungkin ya. Assalamualaikum waalaikumsalam. Assalamualaikum waalaikumsalam. Panas ya. Oke. Wow. Jangan kayak gini Yud ya. Allah Akbar. Allah. Ini panas banget nih, tangan saya panas banget asli. Mungkin kalian dengar ya. Mungkin audionya bisa kalian volumenya agak naikin. Mungkin kalian dengar ada suara-suara. Ya, ada suara-suara ya. Allahu Akbar, depan ya Allah ya Rabbi, depan. Oh. Sirjat sifat koi wujud, sirjat sifat koi wujud. Wujud.
Kita pelan-pelan maju ya. Kita pelan-pelan maju, tenang. Tenang ya untuk kalian semua, tenang. Jangan tergesa-gesa kayak seperti yang kemarin ya. Soalnya kalau kita langsung maju itu sosok malah mundur dan hilang. Ya, susah untuk mencari kayak gini. Ya Bang ya, kita nggak bisa nebak itu penunggunya. Jaga juga halusinasi ya. Jaga juga halusinasi ya. Ingat ya, jangan sampai suatu benda menjadi suatu sosok. Jangan diperbentuk sama kalian semua gitu kan ya. Hati-hati ya Kang ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Tahan. Oke. Fenomenanya masih ada. Berarti sosok masih ada di sana. Ini fenomena ya. Oke, tahan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini malah mundur ini teman-teman ya. Ini malah mundur ini. Tadi di sini dia malah mundur. Tahan. Kita stand dulu ya, mungkin bisa dilihat ya. Saya interaksi dulu ya, yang di depan ya. Mudah-mudahan ya. Kita stand dulu ya. Oke. Oke. Ini saya ke depan dulu sebentar. Mudah-mudahan dia bisa itu ya. Ini mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan ya untuk kalian semua ya. Misalnya dia sosoknya nggak bisa kalau kita deketin dia malah mundur. Tim. Ya. Oke, saya ke depan sebentar ya. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, saya agak bosan ternyata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, teman. Oke. Putusan energinya sangat tinggi banget ya. Mungkin Abah bisa kita datangin ke sini dan dia bisa sendiri untuk interaksi yang ada di sini. Allahu Akbar. Assalamualaikum ya. Ini kalau saya sebut nenek, ini bukan nenek-nenek ya. Bukan. Itu yang bikin saya Yang bikin saya penasaran itu, ini sosoknya itu nggak bisa padat gitu. Allahu Akbar. Nah, ini tim kita datang ya. Ini saya rasakan ada agak puyeng ya. Bentar ya. Kelayangan iki bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentar ya. Bah. Saya dulu, Bah. Aduh, ya Allah, berhenti. Astagfirullahaladzim. Pegang. Jelas banget, ya. Allahu Akbar. Ini jelas banget, Assalamualaikum. Barusan ada yang nangis. Yang mahal mundur basah. Ini ada jeritan di depan kita ya. Ini seperti astagfirullahaladzim. kesakitan ya. Astagfirullahaladzim. Perempuan. Astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan La ilaha illallah. untuk malam ini kita di sini sukses ya. Dan semoga makhluk-makhluk halus ini tidak mengganggu sama kita. La ilaha illallah. Dan juga sama orang lain ya. Sama warga di sini juga mudah-mudahan
untuk kedepannya jangan sampai mengganggu lagi. Nah. Ini ada sosok di sini, ada 3 ya. Yang satunya memang itu sosok perempuan ya, sosok perempuan, dan juga ada sosok hitam juga di sini ya. Mana ini? Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi sholli ala sayyidina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Es. Ya makhluk sadaya. Oi. Kiri kiri kanan ini. Ini kiri kanan, ini kiri. Aduh, astagfirullah, la ilaha illallah. Mohon maaf. Ada suara jeritan perempuan kayak seperti kesakitan. Seperti ada kesakitan. Ya, seperti kesakitan asli. Allah Akbar. Takut pisan, Bah. Bah yang lompat, Bah, orang mah, Bah. Asli barusan ya. Saya nggak bohong, sekali lagi saya nggak bohong ya, ayah. Nggak bohong saya. Ada jeritan ke. Tapi nggak. Ada sosok di depan itu. Sedih banget, Bah. Kayak ada sosok itu di depan. Coba sini kameranya. Ini. Ada Coba senternya. Nah, untuk sementara saya sendiri ya yang megang kameranya. Di depan sini ya untuk sahabat semua ya. Ada salah satu nanti aja kita pulang sosok ya. Ada salah satu sosok ini yang besar sekali depan saya, tepat sekali di sini ya. Astagfirullahaladzim. Lihat Bah, itu di atas ada yang ginian, Bah. Nah, Sosok putih, Bah. nah itu ya sosoknya di atas. Jadi pas saya menetralisir kameramen saya. Untuk sementara ya kameramen saya sendiri ini nggak bisa megang kamera ya. Karena apa? Karena dia masih merasa lemas ya. Ya, nah tadi ya di depan sini ya ada sosok perempuan, dia menjerit-jerit, kesakitan sekali ya. Dan saya sempat netralisir tadi, dia lari ke sana. Nah, ya di sini tadi keras banget ya. Untuk semua yang mendengar tadi jeritannya. Ini saya sambil ngos-ngosan begini soalnya ini menahan hawa energi di sini. Jangan sampai merasuki kameramen saya atau mediator saya ya. Astagfirullahaladzim. Dia menyerang, hampir menyerang. Ini yang sosok yang hitam ya di depan sini. Coba pantau untuk ini apa? Nah, Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Oh, Astagfirullahaladzim. besar Mau lihat sekali. saya. Yang mau besar lihat sekali saya. ya. Ini Astagfirullah. untuk Allah. Allah. wow, Allahu Akbar. itu berjenggot ya. Ya. Berjenggot ya. Wah, ini benar-benar ya. Benar-benar ini marah tadi. Maka saya sempat netralisir. Tenang dulu ya, saya akan redam sedikit. Ini hawanya kuat sekali sampai kamera saya ini hampir padam ya. Kalah ini sama energi dia ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, ke bawah dulu. Kita ke bawah dulu ya. Ini udah langsung wujud. Saya masih bisa di atas sih. Tapi kalau suara dulu, saya lari duluan. Ya. Takut saya kalau dengan suara dulu itu takut banget. Jadi lebih baik langsung aja diem gitu ya. Terutamanya kalau seperti sosok pocong ya, asap dulu gitu kan ya. Jadi kita nggak bisa gimana ya. Kalau langsung menjerit kayak tadi gitu, saya malah jadi gempur gitu. Sama ini apakah itu orang atau bukan? Banyak tadi saya mau samperin gitu, Bah ya. Tapi sama Abah katanya nggak boleh. Ya udah. Dan ternyata benar, bukan. Nah, iya sih, tapi asli Pak, tadi kirain saya orang biasa gitu. Ngejerit banget ya, seperti yang kesakitan gitu. Tadinya saya mau nolong kayak gimana gitu. Diomongin dia datang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dokumentasi kita ya. Bisa tadi. Nah, ini bukti Bu. Yang mudah-mudahan mungkin sosok-sosoknya. Nah, itu ya. Ini gitu ya. Mungkin kalian yang belum jelas mungkin mohon maaf gitu kan ya, tapi tolong ada di belakang kita ya. Jadi diceritain ada ya. Alhamdulillah ya.
ya kita doain dulu ya. Yang Ini kita jelasin. yang kau Ini tadi saya juga sempat, mungkin kalian tadi bilang kan. Jadi kalau tuh, terima kasih banget, terima kasih. ini di atas ini bukannya udah jelas tuh. Ini udah jelas. Lanjut, Sosok yang gedenya itu di depan. Ini ngelemeng, Ini mata iya. ini. Aduh, ya, tuh agak jauh sedikit lihat. Baju di atas ini. Itu dengdek ya, ke pinggir. Nah ini merah, apa ini? Nggak tahu nih. Ini mata, ini mata. Nah ini tengah-tengah ada sosok ya, ngumpet Ini nih. ngumpet ini jambrik banget ini rambutnya. Oh, bener, jauh banget ini kan. Ya Allah, jelas. Cuma dia belum padat banget, Soalnya nongol di pohon ini. Pantesan. Allahu Akbar. Ngebayang itu dia ini. Nah, hitam putih. Mantap dia bakangnya. Saya emang nggak suka tapi ngeri gitu. Ya iya. Karena pohonnya putih, ini nongol dari pohon ini. Udah. Ini di atas. Di belakang. Ini yang putih ini. Ya, ini bang. Oke, ada kalian semua.